Kei te hari petihana tētahi rōpū tauira nō te Kāreti o Ōtorohanga ki te Whare Pāremata kia ōkawa tā tātou whakamahara ki ngā pakanga whenua o Aotearoa nei. Kotahi tau te rōpū tauira rā e kohi ana i ngā ingoa 10,000 mō tā rātou petihana, ā, kua tahuri ngā rangatira ā-iwi me te Kīngitanga o Waikato ki te tautoko i tā rātou kaupapa. I tō rātou taha i te rā nei a Peata Melbourne. Koinei tauira nō te Kāreti o Ōtorohanga e whakaratarata ana ki ngā āhua o te ao pāpāho i mua i tā rātou haere ki Pāremata mō te tuku petihana. Well, we've hit our 10,000 mark, but we're just waiting for the iwi leaders to give us the go ahead to go down to Parliament and head down and take the petition there. I pupū ake tā rātou nei kaupapa whai muri i tētahi haerenga o te kura ki te whakamaumaharatanga o nā pakanga ki Ōrākau me Rangiaowhia i tērā tau. Ki reira rongo ai rātou ki nā hautoa taipūwhenua, Māori hoki, nā kino me nā pai. Inā puta ai te hiahia kia whakamahara i nā pakana nui o Aotearoa ia tau mā tētahi rā hararei. Many of us there were inspired to make this petition to get recognition for the occurrences. It's not only important to us but it's important for New Zealand to know what happened. Yeah, because these are similar to the Anzac Wars except they happened on our own soil, in our own country. E ai hoki ki a rātou, he nui hoki te tautoko ki te petihana nei. From the Kingitanga, from the Iwi Leaders Forum, from the Rangatahi Forum that they have, from New Zealand, from tourists, tourists have even been backing us up from kuras around New Zealand, from local businesses, heaps. I expect New Zealand to have quite a hefty opinion about it. Yeah, because many people are all for moving on, but then there are the people that agree that to move on we must know our history, not to repeat mistakes, and to somehow bring recognition to how that is affecting us today. Me te kaha tautoko a te kura ki tēnei kaupapa a nā tauira. Kua tukuna nā tauira nei e te kura kia noho tahi ai ki te hunga pāpāho hei whakariterite mō te rā nui ki Pāremata. Just so we can get some experience on how to handle the media once we go to Wellington so we're not shocked, you know, so we don't get too nervous or make any mistakes. Kia whakaae rā anō te kāhui rangatira, kātahi rātou ka haere. Peata Melbourne, Te Karere.